Faka, faka. Sabi dan. Yeah man, is a Starboy Chileman, man. Ai, fa wi e psa, yu sabi toch? Fa wi e psa, man, mi wani taki nanga unu even omdat mi si bepaalde sani san stoor mi even. Baka mi bo kon verleden live, ma mi no kon moro omdat mi srefi mi abi tra tra sani e denki èn tra sani e du, yu sabi toch, bulu. Ai. Unu de dya. Dan mi bericht tak' mi o kon live omdat mi si bepaalde sani tapu a Facebook èn mi si tak' bepaalde man wani verdraai bepaalde sani. Èn Trajectcontrole 70 kilometer per uur. Yu sabi toch? Èn mi no de nanga bijvoorbeeld den sani dati. Verdraai, verdraai sani, no, te wi e taki, wi e taki straight. Unu man ya na straight to the point. Yu sabi toch? Whether you like it or not. Yu sabi toch? Yu kan de sama yu wani. A tuu e tan a tuu. Èn yu á mus suku fu poti a tuu kon a ini wan dusdanig posisi fu a kon gi enke a tuu na lei. No, dati no wroko. Dati no wroko, yere. No, no. Yu kan bribi mi, a no wroko. Yu sabi toch, man. A live dya un no mus drai en pe pikinnengre de, yere. Ai, un no mus drai en pe pikinnengre de, omdat mi o taki kande pikin tranga, mi no o kosi. Omdat mi mama srefi no kweki mi so. Yu sabi toch, mi mama no lobi te mi e kosi, yu sabi toch, ma soms toch. Soms yu abi fu taigi bepaalde man sani nanga taanga fu den man kan fusutan taki, ei no. Un man ya so, yu abi bepaalde man di de nanga den sani, ma yu abi taa man di no de nanga den sani. Èn te wi e taki den sani, wi e taki about, yu abi bepaalde man, bepaalde man na backbiter, ma bepaalde man a no backbiter. Yu abi taa man di, bijvoorbeeld, patron kan bul, ma yu abi man di patron no man bul. Winsi omeni moni yu abi. Ete wan leisi mi taigi yu taki a live ya un no mus drai en pe pikinnengre de. Un no mus drai a live dya pe pikinnengre de, yere. Oké. Dan mi na wan man, mi e luku sani fini toch, broer. Ai, yu merki tak' uman dya gebore in de 80er jaren, yu sabi toch, man. Begin den 80, uman dya gebore, yu sabi toch, man. Dan un sabi furu sani, èn dati un gro kon bun fruku, un kweki tapu a strati. Yu sabi toch, man. Na mani un abi seefi meke yu si bijna wi e sani gewoon seefi, yu sabi toch, meke wi e gedraag un. Ma bepaalde tori de dya toch, broer. Yu abi fu taki en right to the point, man. Luku verleden di mi taki a sani taki, ei. Mi no lobi fa a kel kleuring san a man go taki na VHP dyari dape, yere. Ne bepaalde man wani kon verdraai a tori taki disi nanga dati. Broer, mi o taigi yu wan sani, man. Na unu apart, mi no abi, a sani dati mi no sabi en, man. Di mi e gro kon toch, man. Den man fu mi lekti nanga den man san mi e teki en toch, broer. Un no de nanga ando sani, man. Altijd mi taigi un taki, fa mi dya toch, man. Mi na wan activist èn mi na wan real activist, man. Mi e feti taki, mi na Sranan mi wani mus drai bun. Mi no wani taki wan man mus drai bun, dan te un sani dan un go, no, un no de nanga den sani dati, broer. Yu no e ferstan san mi e taki nanga yu, no? Den man san a tori dya e go gi, na mi wani taki nanga un man, mi wani taki nanga wan groep, wan klikje man. Omdat te a dei o doro toch, broer, te mi e doro kasi toch, dan mi o kari den man nen, èn mi si taki no wan fu den man no man defend densrefi. Yu sabi toch, broer, dus a betre den man no tyari en go na a sipi, den man wani go dati si. Yu sabi toch, man. Mi taigi yu taki, un man ya wan lobi a ando sani nanga a backbiter sani. Sranan mu daai bun. Dus dati a man e go tapu e go taki namens, efu a man ben e go taki namens en dorpu, na wan tra sani, ma efu yu e taki namens buskondee toch, broer, yu mus sabi san yu e taki, te yu e go taki, yu mus sabi san yu e go taki, man. Daarover wi abi, a no taki un no lobi a man. Fa mi dya mi lobi a man. Ma efu mi e luku taki yu e go, fu di na yu a buskondee, dan namo namo na yu mu rei a wagi, dan yu e sa rei wagi. Dan yu o tyai a wagi go naki panya. Dan yu go nanga den man go sidon a ini a wagi ini, no. Go sidon a ini wan wagi ini pe wan chauffeur no sa rei wagi, dan yu go sidon nanga a man a ini a wagi ini, dan yu o sabi san nanga a wagi dati. Broer, mi wani taigi yu wan sani, man. Mi teki, ei, ei, mi teki leri, man. Mi si furu sani, man. Mi meki furu sani mee, man. Yu sabi o langa ten te na ini buskondee yu de ape e babele, babele, babele. Neks fu un no seti, man. Dan wi e kon taki lawlaw sani, omdat kande sma e beli dede gi un, of kande un feni wan saka aleisi, of un feni wan pikin moni. Un no de nanga den sani dati, broer. Un wani taki a kondee mu daai bun. Te yu e teke bun, meke sama si a voordeel fu a kondee. Fu a sani di yu e du gi. Dan winsi yu á wani du en gi a ini kondee, na buskondee yu wani du. Dan meke a buskondee si a voordeel fu a sani di yu e du. Daarover sma e taki, man. Ma yu a wantu ando yaya, wantu man sa tan man, patron kan toosi, balata sani go a ini den man bele. A no den man dati mi e taki, man, omdat den man dati altijd e suku fu prati sani recht. Mi no wani de bun nanga unu, man. Mi no wani de bun nanga unu. Dati meke efu yu no real toch, yu no man taki nanga Chileman, man. Efu yu no real toch, yu no man tnapu nanga mi, man. Yu no man teki nanga mi, èn dati na wan man tok. A no ala yuru kande mi o piki yu. Ma a abi a dei di mi o piki yu tok, dan yu srefi sabi, ei, a no wan man ben abi mi doro. A no wan boi ben abi mi doro. Dan na yu srefi o desperate, na mi o taigi yu fu yu de sabi. Kande fosi yu desperate srefi, yu bigin firi wan tu slag. Yu sabi tok, broer. A no mi o bigin meki yu firi den slag, na den boi gewoon a ini a systeem srefi o meki yu bigin firi wan tu slag, yu taki, ei, yu e taki dondon sani, man. Yu sabi tok, broer. Dus unu san e suku fu koli a man, te wan man no du wan sani bun tok, mi gaansama leli mi taki a no abi sama nen. Yu mu taigi a sama taki a sani di yu du de, yu á du en bun. Na so uman di a gro kon. Mi e taigi yu ete leisi, mi no sabi fu unu dorpu. Ma uman ya a bilo, na taa fasi baka te wan sani de na right to the point wi e taigi. Yu kan de miljonair, yu kan de kownu, yu kan de sama yu wani, yu kan de sama yu wani, man. Wi o taigi yu. Yu si a man di e taigi yu a tuu, a nái konku. A man de tok, yu kan holi a man de bun. Ma yu si a man di e konku, a man di e slijm, a man di e, den man de na friend fi things. A ini Engels den man e kai den man de friend fi things. Dati wani taki den man e anga pe den man e si moni. Èn dati meke unu, na unu a buskondee, na, luku fa a buskondee e de nownow de. Neks fu a binnenland no seti ku grondenrechten de ape. Yu kan bet your life te enke einde fu a yali ya tok. Te enke fosi, te enke verkiezing doro tok, yu mus luku taki a grondenrechten toli na yu seeka. Taki a mi Chile taigi yu. Mi no de anga bakbaita sani, man. Ei, a wan bilo de tok, man. Yu mus luku sama den moo sikiman, man. Den orsi sikiman di nái kon a ini a scherm, man. Yu si den bilo boi, wi e taki furu, man. A den man enke mi ya so, omdat Gadu meke mi fu taki, dan mi e kon taki. Ma den man de no de anga kon taigi yu sani, man. Den man dya du den e du so yu. Dan mi wani taigi yu taki, broer, un á mu koli a man. A dei te a man, wan man no taki wan sani bun, un mus si direct taki, ei, yu e go namens a binnenland, èn un mus e si taki yu e go tu, un mus e si fa san na a wini di yu e fende. Ma efu yu de ape, ma un nái fende wini, ma yu de ape, un nái fende, yu de ape, ma un nái fende wini, un de ape, san fu un nái, un no de anga, broer. Yu abi tu sowtu sani, yu abi tu sowtu wini. Yu abi yu e du wini gi a, fa buskondee e fende wini, anga yu abi sama di e suku sociale dienst. Sociale dienst, dati taki, mi no abi sani fu nyan. Wan sama fu mi dede, mi e suku yeepi. O, mi e suku wan barki. Yu na sociale dienst yu mus go. Dan efu a man yeepi yu, is goed. Dat is heel goed. Wi keur en af. Ma te wi e taki about landsbelang tok, broer. Te wi e taki about landsbelang tok, broer. Dan na taa sani baka, na wan taa niveau baka. Na taa sani yu wani si. Un man ya nái leki, man. Yu kan de, mi taigi yu omeni leisi taki, yu kan de Bill Gates, yu kan de sama yu wani, no, mi á e si ná wan man, man á de a goontapu. Oso den man enke Dilip Sardjoe, mi be kan ando den man de tok, man. Want a ten di mi e wooko a Koyeba Radio, den man enke Dilip Sardjoe ya so, na gewoon mi e rei go miti den man na a Rudisa de. Noiti mi no ando. Yu kan luku mi patron kon drai lontu moksi anga mi. Noiti mi no ando den man. Altijd na den man kon na pe mi tyele man. Èn dan den man e si taki a man real. Sensi mi e gro kon mi real. Sensi mi e gro kon mi real. Èn dati noiti mi e sidon fu suku fu taki wan sani fu wan man mus lobi mi dape. Fu te mi anga a man miti, o, na yu ben e teki a switi sani. Teki wan barki. Mi no de anga a sani dati. Teki barki dala ya. Mi no de anga den sani dati, man. Mi no de anga ando ando sani, man. Winsi mi ná a moni tok, mi nái ando ná wan man. Winsi mi abi mi problem tok, mi e holi mi korno. Mi a so wan man mi de. Tide na a dei, ala fu e piu ma. Ei, mi á man kosi boi, èn mi mma lobi a kosi, man. Ei, tide, gaanse fu e waka e piu gaan mofu tok, man. E bali bijvoorbeeld, mi e taki, sabi kuutu a luku a iseefi. Ala man e bali gi Bouta a bun so, a bun so, a bun so. Dya u kai a i baka doo, i mu bali a bun so tu. Dya u kai yu na, dya u fadon na yu baka, na i baka doro. Yu mus man bari en so tu. Un no e si taki na den man, ala den man seri a man no, man. Luku tide na a dei, luku, luku, luku te esde mi e luku wan tra man e seni wan sani gi mi. U de ini a regering, u e bali taki u de ini a regering, u de ini a regering ini. Da president e si kansi e gi a binnenland a toli fu a grondenrechten vraagstuk no seeka ete. Ma heri Klaas Krika anga omen president sei, den man go teke den gaan gevaarlijk man. Boi, yu sa suma na den fu Mexico. U go tapu Google, dan u go Google luku eigenlijk suma na den man dati, boi. Ei, den man toroy man heri binnenland, den man toroy man, boi. A de, ei, ei man. Ei, ei, un no tropu san no trobu unu, yere man. Yu sabi tok, te mi e taki mi sani tok, man. Meki mi taki en gi den sma fu mi yere, èn dati mi sabi, mi yere furu sani, mi meki furu sani, mi, yu sabi tok, broer. Èn den sani e stoor den man leki mi dyaso. Èn dati mi e luku taki san. Dan fa den man tyai den minister go ape. A grondrechtenvraagstuk fu a buskondee, leti fu den buskondee sama. A no seeka ete, ma den man e go bigin teke sama tyai go anda. Wat voor nonsens is dat? Dan wi e feele fu taigi president. Ma wi e taki na wi e tyai wi. Efu yu no man tyai mi, meki mi, dan, ei boi, san. Ei, na Gadu e du en wooko yere. Ai, na Gadu e du en wooko. Ma mi á e si man di kan kon tapu en gi bus, ei, mi e dede gi a binnenland, man. Mi e dede gi Saanan, ma fu nam ku den sama fu mi, omdat den man fu mi na ala tok. Yu mus luku wan man enke papa Yona taki a man ná o kon sidon ando, efu a mus taigi yu wan sani, a e taigi gba, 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 gba. A so man ya e wooko. Wi á de anga kon faw pikin, enveloppe anga pikin, toosi pikin, kroiki pikin, barki anga tu barki, wi á de anga den sani de, man. Wi á de anga den sani de, dati meke a o taanga fu si, a o taanga fu si a uman ya mindii, man. Omdat wi á e teke moni gi neks, man. Ma taa man ya so, den man kan bai den man anga moni, den man kan du omen sani anga den man. Wi e taki about san di e pasa anga wi a nownow. Luku on langa wi e de e feti fu wan politiki sani kaba. Ne den seefi man e de e daai e lon taki den e yeepi wi e tyai a buskondee, den e yeepi wi. Ma te enke now, mi á e si neks san seeka gi den man fu u, man. Iri, man, efu na leki motor yu e suku, den wetiman abi omen tweedehands wan ya so e seli barki anga tu barki anga dii barki euro. Kon, mi wani a buskondee mu daai bun, man. Mi wani Saanan mu daai bun. Mi wani Saanan mu daai bun. Taa dei ya wan tra man e taigi mi taki boi Chile, yu taki bun yere. Ma yu ben mus taigi den man direct san na a oplossing. San yu ben o taigi di yu ben o go na a sani fu VHP. Yu ben o taigi den man taki we, u de ini a regering, u e drai a regering. Mi de leki kande bijvoorbeeld, mi o gi a voorbeeld a miseefi, mi enke VP, mi de dyaso, ma ik probeer alles eraan te doen om, ma a hoogste, a laatste antwoord mus kmopo fu a man disi, èn na en na a president. Efu yu si mi e wroko, ma yu si a wroko no man du go doro, dati wani taki mi no kisi den juiste middel fu du a wooko. Yu mus taki kpa kpa, meke sama fusutan yu. Yu á mu e taki langa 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 fu yu e suku fu bendi a taki go a baka sani fu taki. No, yu á mus kon mi anga bansa. Te yu e kon a mi, kon a mi hii hii. Dan yu puu taigi a man taki yu no tyai enke fu 2025. Mi kan garanderi wi taki wi o wroko baka 2025. Mi no sabi. A sani de no e taanga so fu yu taigi a man. Ne di mi taki a sani de taki, mi no lobi fa a man taki, ne taa man wani kon e go piki live, e kon denki taki yu kan koli ala den taa man, ma yu á man koli uman ya. San mi taki? Efu yu á fusutan a toli san mi taki. Mi taki yu kan koli ala taa man, ma yu á man koli uman ya. No. Mi e taigi yu taki fa mi de ya so, mi ná e si ná wan moniman di kan kon tapu en. Na Bill Gates, na ná wan man. Na Dilip Sardjoe, na ná wan man di, no broer. A tuu na a tuu. Un mu leri fu respect en waardeer a tuu. Te wan sama du wan sani, yu mu taigi en a tuu. Yu á mu lei gi en. Ma unu, momenti wan man a moni, dan wi e feele fu taigi a man, wi e baka baka. A den man enke u ya, den man e tyai, bepaalde man kan lai a ini wagi ini, tyai go poti a ini wan frei oso ini, poti wantu bulu kon, dan a man sidon e luku e booko en kiki kon. Saide meke? Omdat u lobi moni. A leti enke wan meid di lobi moni tapu a staati tok. Enseefi ná abi doro omen man a naki a ini a wiki ini. Omdat saide meke? Ai lon tumisi taanga na a moni baka. Ma te anga langa lasi a go taampu luku, dan ai luku taki na a seefi peesi a de ete. Saide meke? Omdat yu e du en klin tok, man. A precies so yu mus sa libi di wi e libi ya. Saide meke Saanan tan so tide? Go luku ala den binnenland, man. Ei boi, man. Dan son leisi dan kande te u tyai wantu masin gi den sama, kande PPK, anga, a dati wi e si enke a ontwikkeling, man. A dati wi e si enke a ontwikkeling, man. Dati meke a e hati mi taki den man leki, di mi kon yere taki den man leki Pa Martin, den tra, den wantu bigiwan gi mi tori over den man taki boi, a den man enke Pa Martin, a den man di ben e daai a liba ya o. Kande efu yu no sabi, go aksi den bigiwan fu yu suma na den man leki Pa Martin. Kai kon, yu ben abi wantu taa man ete, ma den man di mi onthoud, na den man de, èn yu e si taki via den man furu tra miljonair bo de ini a liba. Go aksi yu bigiwan a tori over Pa Martin anga den man ati. Dan te mi denki den tori fu den man tok, dan mi ain e gun tok nefo. Mi ain e gun, fa mi de ya mi á e si no wan man di kan tapu mi mofu. Na a dei di Gadu wani taki so, Chile, fanafu tide, yu á na dya yu ben e tapu, yu á e taki moo, dan a kaba. Fu mi, ma mi si taki, mi kan bigin taigi yu taki ala den yonkuwan di e go kon tok. Mi á sabi fu den taa kondee, ma na a se fu Biyulan, den man de na so warrior, a so man di e taki. Ya tok, omdat wi á toni a u mofu tok. No. Te yu de pii, dan den o taki yu toni. Te yu lobi moni, a san den o du anga yu no? Dan den o du taa sani anga yu, den o tosi taa sani a yu reet. Dati den o du anga yu. Ma un man ya so no abi den gedrag de, man. Mi wani taki Saanan mu daai bun, man. Un no kan sidon na ape dan un e bali taki ai, wi a disi, wi a dati, wi a disi, wi a dati. Dan mi nene te fu wan hii liba ini. Na kii den o go kii ala den sama a Brokopondo anda, man. Go leisi over den minute. A no so, tyari no tyari den minute kon, ne a poti den a Nickerie, a pe den sma fu en tan. A tyari den minute kon, ne a poti den mindri den buskondee sma anga mindri den ingi. Ei, den man dati na no libisma, man. Ei, ne fu Mexico na ape den moo gaan kartel e daai, man. Ei, un no sabi san yu sa, man, te un no sabi neks tok, man. So, ei, mi no wani no wan ando man taki anga mi, yere. Yu si a 2024 dya. No wan fu den man mi no wani taki anga mi. Soso den real kan taki anga mi. Yu sabi tok, broer. Ma efu yu sa taki yu de anga slijm anga bepaalde taa taa sani, dan yu e kon kon anga den, no taki anga mi, broer. Mi e taki anga libisama, mi e taki anga backbiter. Na konku di un e konku, tide na a dei luku fa buskondee e tan. Fosi tu mi ben e denki taki, ei, noiti yu kan wipi wan bigi bigi man wan klap. Yu kan wipi wan bigi bigi man wan klap. Efu a man e gedragi en leki pikinman. Wipi en wan faya klap, yongu. Di yu e kai kisi enseefi, dati taki, ei, a mus abi a idee taki, ei, a yonku o abi mi dori, yongu. Mi á man koli a man ya. Bepaalde gaangaan sama ya so enke pikinengee den e tyai denseefi. Enke fa a taa man di e meke a fowtu, wan lo fu den man ya so. Mi e luku den gaangaan sama so, leisi te mi e lusu, dan mi e luku den video, dan mi taki, dan na a libi ya kaba. Dan na disi ya so, na en na a ontwikkeling di un e suku gi den pikin fu un. Fu un suku, fu un taki anga den, fu un fiti unseefi kon na a wan, dan un suku fu taki fu un kan abi. Enke fa den, un o go e kisi den Hindustani e kii, ma den man e verenig denseefi, èn den man e meke moiti taki ala Hindustani abi. Tide na a dei, omeni Hindustani na a business. Ala den Hindustani abi. Ala den Hindustani abi business. San un blakaman abi? Ei, wan heri truck nanga soso andoman nanga andofrow. Wan heri truck nanga andoman nanga andofrow, man. Na dati na en na a libi. A dati un e si leki na en na a libi. Mi ya seefi, ne mi na, luku mi eigi pikin baala e pee bal ya, ne en na a man seefi mi na e go ede lon na a man. Bika efu na taa man, na a man ben e lon na a man baka, ede ala pe a man de. No, broer, a libi no e go so, broer. A libi no e go so, broer. Na door un eigi gedrag meki tra man e solo nanga unu. Na door unu eigi gedrag meki taa man e naki yu anga ston, dan den e taigi yu taki a kokodoti. Na door unu eigi gedrag. Èn den man e si taki, o, den man si un kan e bai den man ala yuru anga pikin 50 dala anga barki anga tu barki. O, yu kan kon ya so, yu wani wan wagi kon teki. No, broer, a no dati na ontwikkeling a kondre, man. Dati meki mi taki toch. 2025 toch. Mi a, eigenlijk mi á ben wani meke politiek kleur moo bekend, ma mi e si enke taki mi o abi fu du en. Èn mi e si enke a fasi, dus mi o luku moo ete, man. Ma mi e si enke taki a o taanga fu mi de a ini. Dan a betee mi go taki enke, dan a betee mi suku sama di mi e si taki, ei, no, a den man ya so kan poti un, dan mi taampu anga den man, man. Ma so na un man go doo, man, wi e si taki un e klari e gwe, no? Te wan man gi un wan pikin sani, dan un breiti kaba, dan un e luku taki, na disi na en na a libi di un wani lei. A disi na en na a libi san un wani lei. No man, broer, man. No man, broer, man. Na door a ando gedrag fu un meki wan lo fu un de so, man. Ya man, wan lo fu un, un lobi a bigi nen toch, dan a ini un saka ini seefi, neks. A bigi nen na neks, broer. A libi na neks, a ando na neks, broer. Suku fu denki no tata fu a man, ei, na yu mu tyai yu toch. No, dan a man di mu tyai yu toch, winsi a man abi moni moo yu, yu mu taigi a man a tuu, broer. Yu mu taigi a man a tuu, a ná omdat a man abi moni dan yu á man taki anga a man. Fa yu e bedoel, broer? Luku tra dei dya mi o gi wan tof tori toch, man. Di mi kon lasi, dan mi rei go a Mungo. Mi anga wan sma rei go a Mungo. Boi, ei, mi taampu, ne mi, dus mi de ding, ne mi luku taki san. Oké, Mungo a ná mi dorp. Ma mi luku taki na buskondee sama e tan ya. Mi luku taki boi, na a peesi ya tan a tan ya, man. Hopelijk kan kon gi en, a peesi gi wan ghost town, man. Dan te un e feti toch, broer. Un no mu feti tyai yu doo wan, dan un go teke tyai kon, dan tyai yu doo fu un seeka san un mu seeka, dan neks ná e seeka. Dus dan a betee un taki taki so, ei, tyai yu doo, mi o go e kai yu ye, dan un kon. Dan tyai yu doo baka, te mi ná abi un fanowdu, dan mi o sende un fu un gwe. Te anga e kii un, dan un kon. Ma ontwikkeling, i si san na ontwikkeling, man. Ontwikkeling a no sociale hulp. Efu yu abi sociale hulp fanowdu, dan yu abi yu sociale hulp fanowdu. Ma efu yu abi ontwikkeling fanowdu, dan na ontwikkeling un mus suku. Nownow a posisi pe un de ya kaba, un ben man si bepaalde sani kaba. A posisi, nownow de baka vicepresident san un o toon na president. Ma toch desondanks, wi ben doo den posisi ya kaba, ne toch a ben, un te wan anga den taa man ben de a ini combinatie, dan a ben e sani sani. Ma nownow de, ala den tu buskondee partij de so. Wan de ya, wan de ya. Yu e fusutan den. Den de enke tu. Enke te yu poti wan papakai anga wan rafa ini wan koi. So, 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 so. Dan te wan fu den taa bigi partij de wani, dan a hari den man kon. Dan a syul anga den man. A taa dra bigi partij wani, a hari a tra wan dati kon, a syul anga den man. Na so un o tan kba, anda tu backbiter. Unu no de leki mi. Efu un ben de enke mi toch, wan lo sani, ei, man no bo o solo nanga unu boi. Yu sabi omen man e si yu leki frinti, a te den man si olo a yu bruku. Èn ala den man fu un dya, den man e si olo na ala den man bruku, tide na a dei yu no e si. Yu e pee enke yu wani taki go so, dan a man na disi yu e bedoel. Mi dati na yu fusutan a taal de. We de dape, dan mi e kon firi a yeri busi. We de drape, dan go luku den dorpu. Ala den politiki partij e si ala den sma a ini a binnenland enke kaw. Na so tyari nyansani go. Tyari licht motor go. O, ai, wi o tyari oli kon gi. Broer, die dingen zijn al lang voorbij, broer. Men praat over elektrische auto's nu, broer. Waarover praat jij, broer? Yu kon de ape e taki muntolu taki, broer. Broer, man. Un denki moo smart, man. Na wan sani unu, un e taki unu, wan VP, wan disi, wan disi, wan disi. Ma san na a toegevoegde waarde di wi e si taki a ben, luku verleden mi yee wan man e keba, a man kon na fa den e kari a man, na meneer John Samuel. Ei, openlijk mi e si a rila ini a man fesi, mi taki boi, a man ya so, san a man ya e go toch. A man ya e denki enke mi, te mi e feti na te enke a lasti boo. Omdat a man abi leti fu a man doti, a man doti di a man vraag aan, a man abi pampila fu en. A man kisi en kaba. Dan na un ya mu taampu anga a man fu a man fende fu di den taa sama fu un o dede, fu un abi wan beli pe a foto de fu den tyai un go poti fi yu rostu. Kande yu seefi di e feti en de, kande tyai yu o doo seefi a ini wan fu den beli pe de fu a man de seefi, den o tyai yu go beli. Bika ná wan fu un na e toon siton ya. Ei, un mu kaba anga a konkuu libi anga a gedrag. Un mu kaba anga a gedrag anga a ando yaya model anga koti skein. Wei, un mu stop anga den santi man. Mi e taigi yu taki wi a bilonda, wi á e libi so man. Unu, soms toch, te i si bepaalde fu den man toch, i si a man e waka lontu kumi, kumi, kumi. Yu o denki taki a man abi omen tenti moni, a man na skein, a man na e koti man. A ná ala man de a ini a banti fu u de man. Unu solanga u si wagi, u si bepaalde, dus dan a gei enke wi de e yopo man. A gei enke wi de e yopo man. Taki lawlaw rotzooi yu de, slaat op niets neer, broer. Ando, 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 o, vooral a woord fu den man di mi á lobi, boi, a disi, a e law, a patron disi, mi e taigi yu, mi e taigi yu taki na a man ya de ya kaba de na. No, broer. U man ya de anga den model de, broer. Da kande na fu a sani de meke yu á o lobi den man enke u man ya. Omdat wi o kon sidon ya so yu de na yu un big up yu de. San na, da a betee mi teki a wooko de toch man. Da na wan wooko a e toon. Un mu suku fu de moo real anga useefi. I sabi toch, broer. Luku fa den man sowtu bowta ya toch man. Dus da bijna mi abi o taki. I sabi toch man. Dus dan na den sani dati, broer. Na den sani de mi wani soi yu, broer. Luku den Hindustani, wi o kisi den man e kii, ma mi e taigi yu ete wan leisi. Mi e taigi yu ete wan leisi man taki den Hindustani sete denseefi kon. Luku fa leden mi e gi wan bunkopu wagi di den man e bai a Saanan ya. Paribus ben wani tyai bunkopu wagi kon a Saanan kon seli fu bijna 3000 dala i bere. Bika den wagi di den man e seli a Saanan de. Di den man e seli a Saanan. Na 15 barki dala den man e go e bai den wagi di den man e kon e seli bijna 15.000 anga Saanan anga den sani de. I sabi toch, broer. Da den sani dati na tof sani, broer. Na sani san i mu sabi ini a libi, broer. So mi anga wi e taki ya so, kon seefi. Luku ya so, efu mi sabi fa mi saka, efu. I sabi toch man, dus na den sani dati mi e luku toch, man. Den sani di mi e luku, dan mi e taki, o. Dan Paribus ben de wan man di ben wani tyai bunkopu wagi kon a Saanan. San pasa nanga Paribus? Den man kii a man toch. No wan man sabi fa Paribus du dede, ma Paribus dede. Paribus di ben wani tyai, taki ala Srananman, kleine winst, zoete winst. Den yuu ya kande yu ben e bai wagi a Saanan kande 3000, 4000. Ma nownow dyadyani den badi teki a sani ya baa, ne meke mi taigi taki den man fu apartheid ya, den man fu a olifant na wan gang. Dan mi o gi wan taa tori san a man gi mi. Yu sabi toch. Èn bina wan man, na te den man si mi e go de wreed live ya, den bepaalde sikiman seefi e bel mi via Facebook, dan den man e taki san, san kuku tani, dan mi nanga den man e taki, dan den man e gi mi den story, taki, ei, a so brada de so smara, a so brada de so smara, here. Yu sabi toch, man. Dan na so mi nanga den man e kenki prakseri, dan na so mi e kon sabi bun fu taa, taa, taa sani. Yu e begrijp toch. Paribus ben de wan man di altijd ben e suku fu ben seti en bun. Ma den man, yu mus luku tide na a dei, san nanga san de a na ini pe Saanan o man daai. Efu yu wani tyai fowbowtu kon a Saanan, na wan orga, yu no man tyai den sani de kon gewoon na Saanan. Smenti, efu yu wani tyai smenti kon a Sranan, na wan gang nomo mag tyai smenti kon ini Sranan. Dus mi o sori yu fa den man tof, hè. Efu yu wani tyai wagi kon seri a Sranan, na wan gang nomo, yu no man kon tide na a dei taki yu o opo wan automarkt. Yu no man du en. Saide meke? Omdat den man opo ala den sani vereniging èn den man kupu ala den sani dati teki gi densrefi. Dan den pikin wan san e gro kon nownow tide na a dei, dan san den sani dati o hori, want a kon gersi leki Sranan na fu wantu man nomo. Ya toch, broer. Sranan na fu wantu man. Na so a sani kon de. Saanan kon de fu wantu man. Dus na den sani dati un mus don, dan un e luku taki, ei, no, broer. Un mus feti fu puu ala den sani de a ini den sortu sama dyana. Fa den taki, efu un wani opo kande. Yu sabi, den wan man di e bel bel mi kon ini a live ini ya constant, man. Terwijl mi de gewoon. Ai, man. Ya. Dus dan, na den sani dati un mus luku, un mus suku fu sani. Un mus suku fu Saanan mu go nanga fesi. Un mus suku fu man go nanga fesi. Te man go nanga fesi, efu a spiti gi yu, yu á nyan. Efu a no kaka gi yu, yu no nyan. A no dati na ontwikkeling, broer. Wi e ferstan a sani son leisi verkeerd. A dati meke eigenlijk, luku, den man e taki taki Bouta ben disi, Bouta ben dati. Toch? Ma wi si fa no fa, mi a ná Boutesi. Altijd, trouwens, un sabi taki altijd mi saka gi den man de tu. Mi a ná Boutesi, ma mi e luku puur taki, ei, den man yeepi u fu schakel den man fu u uit. Èn dan unsrefi e yeepi e taampu anga den man fu schakel den man fu u uit. Dan efu u e schakel den man fu u uit, dati taki tamaa u kan schakel mi uit tu. Ya toch, u kan seli mi tu toch, man. Ya toch, na a pe fu Judas e pe ya nownow. Dan mi e si en toch, broer. Na den sani dati mi e sidon dan mi e luku. A den sani di mi e sidon dan mi e luku, man, taki, o, den man ya real nanga denseefi. Den man ya no real nanga densrefi. Want efu den man ya ben real nanga densrefi, den man bo paki en pikinso tra fasi aan. Yu e si? Un no kan de a ini wan regering baka, dan man e go opo gaangaandi toli go a ini wetbuku ini, go opo gaangaandi toli taki sani fu oorlog anga den sani mu opo baka fu go onderzoek baka. Na probleem sani wi e suku a ini a kondee. Dan wi e sidon dan wi e luku den man. Wi e taki na wan sani. Den man e kisi omen fu taa man, pikipikin man, solanga yu taki fu a ini a kondee, den man e kisi yu sooto. We, den man enke mi ya so, di mi nái feele sani. Dan mi á si enke taki sani ben o pasa. Ai. Dan mi á si enke taki sani ben o pasa. Yu sabi toch, ma mi no lobi a tori yere, broer, mi o taigi yu klin. Yu sabi toch, man. Omdat den man taki un mus luku na unsrefi, yu sabi toch, fa den NDP'er de ape. Mi e taki wan sani taki bijvoorbeeld kande mocht het zijn tamaa, ne den man fu, ne mi, peesi mi o tan taki, mi o tan taki. Ma den man na fu, no wan man na fu bereken taki yu o benadeel a binnenland moro leki san a de. Nownow de toch, no wan man no man yepi anga a grondrechten tori fu u toch. Tra man de dape, den man dyari tori no man seti ete toch, man. Mi e sidon e luku gewoon. Mi e taigi unu nomo taki 25 mei e kon. Iya man, efu u wani u kan bet u moni. Suma wani kan bet. Ma mi e taigi yu taki boi, mi ben si a sani disi na Wijdenbosch. U e denki taki na moni e wini verkiezing, a no moni e wini verkiezing. Mi ben si a sani disi na Dilip Sardjoe. Sama paati muntolu a ini a liba ini, paati omen sani, kan, ala sortu sortu sani. BVD, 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 neks a man no feni. Èn dati saide meke den sma srefi a no kaw toch, broer. A kan de den wan di e feni wan pikin pikin sani na yu anga den so sani de, na den sma o sani. Fa mi dya, mi no e fight no wan man yere, mi e fight a systeem fu bepaalde man anga a systeem san mi e si taki, ei, a no bun gi unu. A no bun gi unu. Fa mi de ya so, mi e taigi unu ete wan leisi, mi no e nyan fu no wan man, man. Ma mi abi sisa pikin a Saanan, mi abi baala pikin de, yu sabi toch, man. Mi abi sama a Saanan, man, mi abi famii, man. Èn den sama seefi e si taki no, mi e si taki a kondee e klari e gwe, man. A kondee e klari e gwe. A kondee e klari e gwe nownow de toch. Wi si sortu regering o go sidon nownow de. Den man, yu no Afrika taki ai kande, yu kande, o, ai, yu de bun a tyele, dan kande ai yu o tapu mi mofo. Yu no wan man no man tapu mi mofo, man. Mi moment a no e go bun, mi o taki. Moment a no e go bun, mi o taki, mi na dati, èn te a e go bun tu, mi o taki ai, eindelijk a e go bun now. Eindelijk a e go bun now. Na so un mus suku fu seti en. Dati un mus du, broer. Dati un mus du. Èn dati unu, wi e denki leki, o, tamara Sranan o klari. Tamara Sranan o klari. A so wi e libi toch, man. Un no e libi taki, ei, no, baka 50 yari na disi un bereik anga a binnenland. O, baka someni yari na disi un bereik anga a binnenland. Taigi mi san na a pluspunt san a binnenland kisi te anga now. Efu wan extra bigi wenkri kon pe na wan Srananman e drai en. Ala sani na den anu fu den Sneisi. Ala sani na den Sneisi. Ala sani na den tratra volk. Plus den man e diri den sani dati sei. Plus den man e tyari omen verval sani go seri gi den sma dati sei, broer. Broer, die dingen doen me pijn, broer. Die dingen doen me pijn. Die tori's doen me pijn, broer. Yu sabi toch, broer. Na den sani dati e hati mi. Neks, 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 neks no seti gi den sma fu u. Dan te a man de ape, dan den man e koli u namo. Dan den man e koli u. Dan den man e koli u. A disi kon a koli u. Dati kon a koli u. Dati kon a kori unu. Dati kon a kori unu. Broer. No. No, no, no. Yu no e denki taki wan dei yu o dede, no? Di yu o dede gwe, na problemi yu o libi gi den tra sma baka, no? Un no e denki den sani dati, no? Na problemi wi e libi gi den tra, omdat un no seti a fundering gi den yonguwan fu den man kan go doro. Un no seti en. Soso ando, nownow a binnenland, den buskondee boi a foto now, gaanse fu den man e ando nownow, man. Gaanse fu den man e bun now. Saide meke un e suku fu organise unsrefi fu sani, dati a partij kan komoto kon, a kon koli u. Dati den komoto kon, a kon kori mi. No wan man no man kori mi, yere. No wan man no man kori mi, dog. Straight up, yu sabi toch, broer. Omdat mi na wan man, mi na wan sei altijd toch, broer. Dati meke moo fu te yu si mi, mi wai tek, ma yu á mus denki taki yu o kon dondon, yere. Ai, yu sabi toch. Blaka a si dya ini, mi á o koli yu. Yu wawan bari, mi á o koli yu. Yu sabi toch, man. Dati meke mi e hori mi blok. Èn ala den sani disi e kon door kori, konku, misleid. Kori, konku anga misleid. Na dati meki tide na a dei un no abi neks. Mike kmopo, tyari a foto anga omen udu wagi, kon lai ala den udu fu un tyai gwe. Dan den man e bali gi un taki, ai, un tapu mofo, un tapu mofo. Dan wi anga den ingi de dape, di o de dape, den sma fu un feti fri Sranan. Den sma fu un feti fri Sranan. Dan wi e luku fa den man e kon e teki ala a rijkdom fu a binnenland e tyai e gwe. Den man e teki a rijkdom, den man e go teki sma tra buitenland. Tyari kon, kon teki a udu tyari gwe. A o de wan moi sani, yu kon a Europa dya, dan den Europaman, un kon a Europa, dan Europa o taigi taki, ai, un kan bigin teki ala den pisi dyaso ya, un kan teki en gewoon fu unsrefi. Dan wi e krabu ala a gudu tyari gwe. Europa o du en. Ei, den man e sroto e so furu, yongu. Den man e, dus visum wan fu den man no o gi. Dus na un Sranan un wani frei so. Ma yu lon kon dape sondro visum. Mi na den man dati na den wiet kartelman fu Mexico. Den man dati na soso ini busi den man e tan, efu den man wani ruim. Mi go leisi sani fu den man toch. Mi no tan gewoon, ne mi kon live, ne mi taki. Mi go leisi sani over den man. Den man anga voedselvergiftiging, den man taki, ei, blakaman leti, dan den man werk taki, ei, no, den man di kon dya, den man e prani furu, den man e prani anga bun furu pesticide. Yu sabi pesticide? Den sani dati no bun gi yu ini sei. Dan anga den sani dati den man o prani. Tyari san a e du, a man si taki mi sama no de a libi moro, a man seti wan tijdbom gi unu. A man na wan tijdbom a man seti. Ma den man leki mi dya, Gado gi mi a krakti anga gusontu taki, ei, mi man leisi ala den tekening dati puru. Want den sma fu mi no lobi go a Google, den lobi de a Facebook gewoon, anga TikTok. e taki suma sani moro bigi anga suma sani moro pikin. Anga den so, anga den sani dati den sabi, den teki leki ontwikkeling anga den. Dus dan mi di de dyaso, dan mi e go leisi pikinso, winsi fa mi no tranga tumsi ini bepaalde sani. Ma toch mi e meki muiti fu kan sabi. Dan mi go leisi over den man. Ne mi kon si taki, o, a man disi tyari den man kon fu ruim unu op. Èn te anga langa lasi na den man dati o drai baka, dan den man stem poti den man baka. Dati wani taki winsi VHP no kon a verkiezing dya moro, ma baka den man abi wan idee taki, ei, winsi baka tu dri verkiezing den man o kon baka. A ten dati den man vergiftig wan lo sma puru ete a binnenland kba. A ten dati wan lo fu den pisi fu a binnenland den man kii. Want den man de na sluipen, den man di o sluipen kon kii yu a neti. Den mi, broer, un mus de na ai, broer, un mus sabi suma anga suma un e tyari kon ini a kondre, yere. Un o si, un o denki tak' un e tyari man kon ini a kondre fu kon vernietig a binnenland, den man o kiri ala Srananman now. Want di den man o prani den gruntu, pe den man o seri den gruntu? A foto. Na foto, na suma lobi bai? Na blakaman e bai den gruntu fu den man. Want blakaman lesi, den no lobi prani. Den Hindustani no o bai en, omdat den man srefi e prani heri dei. Dus weinig van die Hindustanen gaan kopen bij die mannen, want den srefi e du aan landbouw. Het zijn die tori's, broer. Jullie moeten, un go denki moro smart. Un e de tumsi furu tapu hype. Un e de tumsi furu tapu ik, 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 ik. Kande toiletpapier srefi yu no abi ini yu toilet. Ma yu e de plei omeni wakaman a strati, toiletpapier srefi yu no abi ini yu oso, man. Dus na den sani dati mi wani wiki unu, man. Tak' un komoto tapu den hype, un stop konku, un stop gongosa, un stop lei. Èn un taki a tuu. Yu sabi toch, na dati na doro a tru. Mi no lobi wan man sani san e leilei, yere. Momenti yu e leilei, na gewoon wipi wan baks gewoon. Onverwacht, want dan san yu kan sabi. A kon furu toch, broer. Ja toch, broer. Het zijn die dinges, man. Tide mi no ben wani kon live. Ma mi ben abi fu kon live, omdat a Dakel gi mi a tori verleden, mi taki, ei, mi o gi den man a tori, yere. Mi o gi den man a tori over fa ala den sani, fa papa Lasiman sorgu tak' ala den sectoren fu a kondre de ini sma anu. Smenti, na yu no man, winsi yu abi wan, yu go feni wan lei na buitenland, dan yu wani tyari bunkopu smenti kon a Sranan, yu no man du en, omdat na wan organisatie nomo e go bow, san mag tyari, na wan groep man nomo mag tyari smenti kon ini Sranan. Yu si fa Lasiman plei a plei, mi taigi yu tak' Venetiaan nanga den man, Rusland, den man na so dondon dia ben de dape. Den man ben de dape gewoon, omdat den man ben sabi weri a dyakti kalaka leki fa papa Towtyi ben e taki. Den man no ben de dape fu sabi san fu ben sei fu a kondre. Den man libi den man VHP, teki ala den sani, èn VHP na wan tough gang. Tide na a dei, suma, yu man opo wan kambio, yu no man opo wan kambio, omdat den man fu a kambio feni tak' a sari kba, dus na den man wawan kan abi kambio. Na den man wawan e bai moni na Sranan legaal. Omeni kambio un abi? Suma e moro abi a euro, suma e moro broko a euro? Un no abi den sani de, man. Efu un o go e du en, na blaka un e du en. Of ondro wan sortu dyote dyote, ma un no abi neks. Yu si? Dus na san anga san mi kari go unu baka. Importeur fu bepaalde goederen. Bepaalde sani dya na wan gang nomo wawan kan importeri en kon a Sranan. Wagi. Wagi na wan, yu no o go de kisi vergunning fu importeri wagi kon ini a kondre. Winsi yu go feni moro bunkopu wagi. Na wan gang nomo e controle ala den sani san mi kari gi dya, ala den man dati de ini VHP. Wantu fu den kande o de a NDP èn dati kande. Ma grootste deel fu den man dati. Èn suma gi mi a tori? Na wan Hindustani man srefi gi mi a tori. A man taki Suriname gaat niet draaien. Èn a fasi fa den leiders fu Sranan e denki, den man e drai Sranan leki wan bedrijf. Leki mi bedrijf, o, mi no sabi drai a bedrijf, mi bo, o, na mi abi a bedrijf, mi no e gi fofok. Dati den man e du. Den man no e drai Sranan leki wan kondre, dati meki a no e go. Dati meki te yu wiki mamanten, yu no e si tak' yu no e abi moni no, man. Neks no man seti gi yu a Sranan, man. Un no e si no, man. A nengre e dape e kari man Dyuka, a Dyuka e kari tra man nengre, terwijl na wan boto nomo tyari den man kon, yere. Den man, te den fotoman de na a makti, den man e si leki, o, na unu na a heri man dya, te den buskondreman go na a makti, den man e de ape baka, den man e babel baka, e taki lawlaw sani baka go miti den tra brada fu, waarvan na den man mus kon na a wan, dan den man fight a problem san de dya. A problem no de na no wan tra man, a problem de na wi leki Srananman srefi mus losi a problem dape op. Yu sabi toch, man. Ma efu den man san mus drai a kondre srefi e drai Sranan leki wan bedrijf. Luku, dan mi o gi wan tra tofu tori baka. Yu mus luku bun. Ala den partij toch, sortu partij abi moro moni? Sortu partij abi moro moni? Èn dati na dape ala den man verenigd densrefi. Ma efu yu luku bijvoorbeeld, mi o gi wan sompel, omeni miljonair un sabi dya ini ABOP? Yeah, ma wagwan. Are you this? All right. Omeni miljonair bijvoorbeeld dya ini ABOP? Den man no abi. Schijnmiljonair, den sani dati de wel. Omeni miljonair de a ini NPS? We heel weinig, broer. Omdat ala den man dati di ben abi moni, trawan kon dede. Tra sma de gudu go nanga a moni go doro. No, den un no abi. VHP, ala den gaanse fu den miljonair fu den ini sani, alamala dya ini VHP. A dati meke mi taki te stemyuru doro, den man o bai omeni stemkarta, 10.000 SRD nanga 15.000 SRD. Mi e taigi un ete wan leisi, un mus teki a moni. Te den man taigi un taki un mus teki a moni, un no stem gi den man, want luku san den man du nanga Sranan. Te yu si sani e diri gi yu toch. Te yu si sani e diri gi yu, na den man srefi, den handelaren. A man e bai a sani goedkoop a buitenland, ma a man e seri en bun diri a Sranan. A man e meki 200 nanga 300% winst. Dan yu o bereken taki den sani no abi fu ben diri so, ma omdat ala sani de ini wan uku nomo. Na den man ati wan e importeer. Èn unu no abi bijna niks e exporteer. Dan den sem man dati san e importeer baka, na den man e exporteer ala den udu nanga ala den grondstoffen fu a kondre. Den man san mus go aan de macht nownow, den enigste san saka sei Sranan nownow de, wan bigi partij abi fu go aan de macht. Dan den man kenki ala den, grootste deel fu den wetten den man kenki. Grootste deel fu den wetten den man mus kenki ini a kondre. Dati na standaard, den man kenki den wet, kenki den wet, kenki den wet. Yu sabi toch, efu den man san e mene nanga Sranan yere, dan den man seti en taki ei, te den wet kenki, taki den bakapikinwan kan profiteri fu a kondre. Èn seti wan sani kon leki klad, taki klad efu a de ondro rechterlijke macht. Dus te wan sani de, den man abi fu go sani na klad srefi. Fosi yu denki klad onderzoek a ministerie fu yu. Fosi yu denki klad kon, dan yu o si taki a kondre o drai bun. Dubai no abi niks, man. Dubai no abi no wan gudu, den man no abi, ma gudu. Dubai gudu zodanig taki. Sanede meki? Door goede leiderschap, broer. Dat alles komt door goede leiderschap. Dati wani taki yu pikin di yu meki nownow, leki fa den pikin meisje nanga den pikin boi fu un dape, den man toekomst de verzekerd. Ma a fasi fa Sranan e drai dya, dan un e libi leki Sranan o kba baka. Di Bravo nanga Bouta no o de moo, o dan Saanan kaba. A so un e si a libi. Un e denki enke wan paki chips son leisi, man. Èn mi no e man taki nanga furu nanga sma san e denki leki paki chips. Dus yu ferstan na wan paki chips gewoon. Ja, broer. We moeten gewoon eerlijk zijn met mekaar. Maar dat doen we niet. We zijn hypocriet. Un de backbiter. Un lobi moni waardoor mi e bulu heri. Dat is wat er gebeurt, broer. We sell out snel. Un snel, bun furu man teki a gedrag fu Judas. Den man e frede fu taki a tru. Want a man e wani hori ala tu sei bun. O no, efu den man e sani mi dya, mi o lon go dya. O, efu den man e sani mi dya, den man o lon go dya. Yu e denki enke wan pastor, man. Yu e denki enke wan pastor. Mi e si den, dus mi a wan man, mi e taki piiti pangi, ye. Sorry taki son sama no o lobi en. Ma mi e taki en. Den man de na pe a moni de, na dape den man de. Na dape den man de, na dya mi ben yere taki wan pastor ben e taki tapu wan podium dape. Taki ala sma mus dede gi wan man. Bari taki boi taki sani, yu sidon fi yu yere. Mi denki na angri e kiri yu meki yu taki a sani dati ini, of yu ben dringi wan shot sopi, yu no de bij. Of yu smoko wan dyamba. Yu sabi toch, broer. Dat zijn die dingen, broer. Suriname, Sranan kan drai, ma luku, mi o gi wan simpel voorbeeld, sortu kondre nownow de, na a moro tof kondre fu grontapu. Èn yu sabi suma e drai en? Na wan pikin boi 35 yari e drai en. Yu si beke fa Bouta ben teki Sranan over, surdati fasi, na precies so a man dati teki a kondre over, den e kari a kondre Burkina Faso. Burkina Faso, wan pikin boi pleeg wan coup. A man ben de heiman ini surdati, na a man pleeg wan coup, na a man seni a regering go na oso, na a man teki a kondre abra. Ala dei den Europaman e denki fa den man e seti booby trap fu swaki a man. Ma yu sabi suma e back up a man, meki a man no man, meki no wan fu den coup san den man e denki fu go tackle a man, fu kiri a man, no e wroko. Omdat Poetin fu Rusland e back up a man. Poetin e back up a man. Dus ala plan san den Europaman e seti fu go kon kiri a man, e sani. Èn di a boi go sidon toch, a boi no sidon niet eens 2 yari, ini wan yari toch. Ne a kondre fu a man, den man bow bun furu sani. San mi e taigi yu, na a laatste a boi teki a kondre abra. Nog geen 2 jaar, hè. A man kondre is nummer, a man kondre kon tron nummer 1 van de fastest growing economy in a grontapu. A man kondre, Burkina Faso, kon tron a fastest growing economy. A man no e go dape, a man no go sidon dape taki mi wani kon gudu. Dan sma mus kon teki a mi. No, a man seti ala sani kon. A man taki a gowtu san Frankrijk ben e wroko, unu srefi e wroko en. Un no abi den materiaal, ma un o bigin nanga den wan di un abi dya. Boi, ne Rusland saka ala den materiaal di a man. Nownow di den man e wroko a gowtu, dus den man abi a gowtu. Èn den man e wroko a gowtu, taki den man no e seri a gowtu. Den man e stapel en op poti ini a centrale bank. Dus di den man mono kon na doro. Want den man dati de ini a BRICS. Di a man mono kon na doro, want a man o prenti wan nyun moni, den man no o wroko nanga a franc moro. Den man no o wroko nanga a moni di Frankrijk ben meki gi den man moro. Den man srefi o prenti den eigi moni. Dus den man moni o de a moro tranga moni fu grontapu ini 2 yari, hè, san a boi du. Ibrahim Traoré. Go Google a nen dati. Dan yu go leisi san a man e du. Na dati na leiderschap, man. Yu si, dan mi e taigi un so de taki, nu pas mi kon si san ede meke wan nyunyun wagi nanga wan boko wagi a no a seefi. Te wan wagi kon gaandi kaba, te wan wagi kon gaandi kaba, a nái de a ini a sem kondisi enke wan yongu boi. A leti enke san ede meke den, mi o gi wan taa voorbeeld baka. San ede meke den man nái poti gaandiman e pee bal? Omdat yu no abi a tempo fu a yongu boi. Den Belgen bo taki motoriek, yu swaki kaba. Den man san e drei Sranan dya, motoriek, den man ferstan no man moro, den man na lawlaw sani den man e taki. Motoriek, den man klari kba. Un mus abi yongu boi, yongu leiderschap, man san e denki fresh. Fu kan tyai a kondee, luku san Santokhi e meke anga a kondee, a e rei a wagi enke wan buliki. A man grani kba, a man howru kba, na so dondo sani a e taki. Dan mag je nog zoveel geld hebben. Den man ya so, den man gaandi kaba, man. Mi e taigi unu nomo taki un feti baka jonge leiders. Te leki now un no e poti jonge leider kon ini a sani. Bravo e hali go so. A Sabina e hali go so. A Sabina e hali go so. Bravo e hali go so. Het zijn oude leiders, broer. Die mannen moeten de jongeren de kans geven, broer. Maar jullie zijn bang om die mannen te zeggen, broer. En san ede meke un lobi barki dala, un lobi a heti sei anga halei, papa Tauchi ben taki. Èn wan sma di lobi heti sei, halei, heri dei e bari bigi lafu. Go luku pe a e tan. Neks a no abi. Dus a no e fusutan, a wan mako benki, na wan blik, yu sabi den blik sardine. Na dati na a ferstan fu en, waardoor a no man profileri fu denki moro gezond. A no man denki gezond fu kan du wan sani gi ensrefi. Lasitan gi den pikin fu en. A no e feti fu gi den pikin fu en wan bunbun toekomst. Want a e feti baka taki sma sani, lei, konkru, gongosa. No sabi eigenlijk san, ensrefi no sabi san a wani fu en libi moo enke a de a libi. Dat zijn die dingen, broer. Dat zijn echt die dingen. En ik vind het jammer dat Surinamers, un de ini wan kondre, en dan toch un no e denki taki, hey, no, als we met iemand moeten afrekenen, dan rekenen we echt met die persoon af. Chan, je had ons gezegd dat je 200 jaar dit zou doen. Je kan het doen. We hebben je naar huis gestuurd, je wil niet gaan. Maar 2025, al geef je iedereen 100.000 voor een stemkaart, we gaan dat geld nemen en we gaan niet voor je stemmen. Ja. Dat, na so a wetiman e wroko, a wetiman na pon, pon. A wetiman, na so a wetiman e denki. Een ja moet een echte ja zijn. Den man e wroko nanga twijfelende ja of no, wan ja mus de wan ja. Brada, yu ben taki yu bo drai a kondre bun binnen 200 jaar, 200 dei, ala sani bo bigin. Yu so rommel, yu e taki ala dei yu e kon nanga wan tra verhaal. 2025 gaan we met je afrekenen. Want we hebben een protestmars gevoerd om je naar huis te sturen, maar het lukt niet. 2025 krijgt u dat op uw bordje. Klaar. So un mus wroko, broer. Dan un poti yongu man san kan denki fresh. Tra dei dya wan man e aksi mi baka taki fa Ashwin Adin dape, a man kan go leki president. Mi taki, waarom niet? Efu a man e denki gezond, dan a man kan go. Ma efu a man sa taki a man o go dape fu go denki taki fu go du maatjespolitiek, dan moet hij niet gaan, nee. Den man aksi mi taki suma yu e si dape ete. Mi taki leki fa bijvoorbeeld NPS dape, NPS na wan bun partij. Maar met Gregory Rusland aan de macht, no, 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 no. Die machines zijn al versleten, man. Die machine moet je aan de kant zetten, man. Je moet ze als sloop verkopen. Den man leki Gregory Rusland na sloopman. Die mannen moeten aan de kant, die mannen moeten geen politiek, die mannen moeten advies geven. Den owru man san de ini a politiek, na advies den man mus gi. Te veel oude mannen aan de macht, a preso smeri buku. Te veel oude garde aan de macht, a preso smeri buku. Smeri owru, oma nanga opa plasje dape. No, sorry, ik wil het niet zo zeggen. Maar het is de naakte waarheid. A dati meke, yu o lobi a baka, ma efu a baka á lobi yu, a o taigi yu taki, no, mi á mag yu. Dati na a baka. Efu a baka o fufuu yu, luku den meke di den kon poti u a saafu. Sama yeepi den fu den poti fu u be de a saafu? Na u eigi baakaman, ma den be piki u a fesi taki. Ya. Sorry, mensen. Dus net na dati. Dus na den sani dati un mus go sidon luku, broer. Un stop luku suma abi moni anga suma ná a moni. Suma e gi moni anga suma ná e gi. No. Broer, Sranan kan draai alleen maar door goed beleid. Luku omen gudu a kondre abi, man. Ala sma be mus e kisi moni, den pikin ini Sranan be mus. Goed beleid, dati wani taki den pikin san kande bijvoorbeeld san e leri a skoro, den be man kisi vergoeding, gratis vergoeding fu go a buitenland go studeri. A kondre be mus man gi den moni. Dati e kon door goed bestuur, broer. Efu bijvoorbeeld wan sma wan pikin siki ini Sranan, a ná fu kmopo ini no wan sma saka, a kondre moni wan be mus furu zodanig taki efu yu wani go a buitenland, winsi fa a operatie diri, a kondre e pai en. Dat komt door goed beleid, broer. Dat komt niet door omdat je van iemand moet houden, van die, fuck die persoon, man. Goed beleid is goed beleid in alles wat je doet, broer. Na dati na a heri tori, ma un no e ferstan a sani dati. Un no e ferstan a sani dati, broer. Na a sani di wi e suku fu fusutan. Un de ape e kaw bubblegum, hia, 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 e stori na a pesi. No, broer. No, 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 no. Te wan man ná e du wan sani bun, un mus taigi a man. A ná abi a man o kee hii, a ná abi a man a tyobon. Yu mus taigi en, na dati na en na libi. Na leti enke fa wan man e fufuu. Yu e de ape, na taigi a man taki a man e fufuu, man. Man, yu e fufuu. San yu e feele fu taigi a man? A leti enke wan umanpikin kande be di na tyai, taki sisa, tyai yuseefi bun, a model di, no, yu mus taigi en. Ya toch, broer. Ya toch, broer. Na den sani de un mus sabi toch, man. Na den sani de un mus sabi, ma mi sabi o fu mi suku fu taki anga un ete, fu un kan begrijp a model. Na door un gedrag meke a kondee ya de so. Wi e lon baka man di abi moni tumisi. Hii dei wi wani e de a den man baka. Esa. Ayo. Ya toch? Ai man, krakti, hè? Ya man, brother. Ai. Dus check het even, broer. Check het even, check het, check het. Yu sabi toch? Ma san mi e taigi un ya so, Sranan kan drai bun fasi, ma un no wani no wan te dape, man. A no mi o meki Sranan drai, man. Goed bestuur, goed beleid, broer. Broko ala den wet. Taki no wan man e taki na en wawan kan tyari simenti kon dya. Boi, ne fu yu go si Sranan, man. A Sranan wawan mi si a sani dati. A heri sei liba fu Sranan, man. Ala pikin man di abi pikinso moni, a man tron wan miljonair. Ala den man opo haven sei a liba. Dus yu no sabi san e kon ini a kondre. Yu no sabi san e gwe uit a kondre. Yu no sabi san e go ini a kondre. No, broer. Mi no sabi, mi no sabi. Mi no sabi pe den man kmopo anga den vergunning so. Ma, ya. Dus na so yu mus si en, broer. Yu sabi toch, man. Na so un mus si en taki, ei, now, wi seefi mus suku fu seti en. Wan regering abi fu kon na a makti, san abi bun furu makti, dan a man broko ala den, fa den e kari en. Dan a man broko ala den wet dati. Taki, ei, no, tumsi furu, wan groep no kan abi so furu makti ini wan kondre. Europa, efu tamara nen mi abi kande, mi abi kennis taki a so, mi wani seli wagi a ini a kondre, ne mi opo wan. Den wetiman e tapu yu, yu wani seri wagi, a bun seri, solanga yu e pai yu belasting, a bun. Ma nownow de Sranan, winsi yu wani taki yu opo wan, yu feni bunkopu wagi via wan kondre, dan yu o tyari den wagi dati kon seri ini Sranan. Den man san de ini a vereniging fu auto-importeurs kon ini Sranan, den man dati no o gi yu a kans. Den man dati no o gi yu a kans. Ala den man e wani seri, den man e wani tan du den diri, diri, diri sani. Yu abi toch? E wani seri den pikin feti, dan den man e go bai 15 barki dala anga 1000 dala kon dape seri gi omen moni. Fu den man e kari a tra wagi dati baka. A RS. RS wagi di den man e bai lawlaw moni dyaso. Dan den man e kon seri en omeni moni, man. Omeni moni. A no kan toch, broer. A no kan, broer. A no kan, broer. Dan un feni taki na wari fa na den man e meki a moni e poti go ini den saka lopulopu. Den man no e pai a belasting so diri. Yu bai wan wagi 1000 dala, yu e seri en 15.000 dala ini a kondre. Fu san ede? Omdat yu si taki den sma no man lai a oli ini den bigi wagi. Dan nownow den bigi wagi kon bunkopu, ne den pikin wagi kon diri. Broer, Suriname heeft een hele grote bigi sibi nodig, man, om alles gewoon opnieuw te vegen, broer. Ja toch, a yu toch? Yu sabi toch, man. Dus het zijn die dingen, broer. Het zijn die dingen. Suriname heeft een heel grote bigi sibi nodig die alles. A heri kondre e dobbel, man. Oma e dobbel, opa e dobbel, pikinnengre, ala sma e dobbel. A heri kondre e dobbel, man. Mi si san ede meki te sma o taki ya man, na mi moni toch, mi mag dobbel. Na tru, ma Europa dya den man no e gi, den man beperk ala den sani dati so dusdanig taki yu no kan meki ala a heri kondre kon tron gokverslaafde. Ala den sma e gok, a heri kondre e gok. Europa dyaso, a gi a top-up ben e kon ya, te a langa srefi mi ben seefi ben e fende e puu fufeli. Ei, gewoon den wetiman tapu en. Den wetiman tapu en direct. Taki yu ben e seni bai top-up a Sranan, dan yu e plei dya. Ala den sma e kibri den moni now. Ala den sama e kibri den moni now. A dati mi wani sori unu, man. Na wan klik man nomo e gudu. Èn dati na wan, na den man san mi e taigi yu dya, den man san e importeri wagi, den man san e importeri smenti, den man san e importeri fowrubowtu. Dus na wan klik man nomo e du ala den sani dati. Suma na den tra man san ben e kari go dya moro, kari kon. No, ma yu mus luku ala den sectoren, sectoren, sectoren. Taki na wan man, na wan klik man nomo e du en. Èn ala den grootste deel fu den man dati, trawan fu den man dati VHP. Yu sabi toch, man. Dus na a gang dati musu panya, man. A gang dati, efu un no pori a gang dati toch, Sranan mus drai gewoon tapu Sranan. A no mus drai taki, ei, a dei san a man e importeri bowtu, efu a man feni taki a man sribi wiki, a man anga en frow kisi trobi. Ei, ete 20 euro tapu den bowtu, yere. Oh, a heri kondre mus firi fu a sani dati. Ai, kan poti na a baka wagi ya. Yu sabi toch? Dus het zijn die dingen, broer. No, mi kan taigi taki mi de na a disi sani mi fu du toch. Oh, a presi kuru, a presi kuru, a presi kuru. Ah, no, ma mi. Dus mi de na a ya mi de toch, yu na a taa sei saka. Kaka fesi mon dosi. Yu dosi mi ai. Kam de wan fesi. Ah, man, no ben e taigi mi bun fu a sani de. Yu sabi toch, mensen. Dus het zijn die dingen, broer. Suriname draait onder een kliekje die alles voor Suriname. Luku bijvoorbeeld cambio, na a sani toch dati mi e gi baka. Den man fu a smenti, den man san e importeri wagi, den man san e opo cambio, na soso wan klik man. Dus tamara, efu a boi fu yu go na skoro, a man kon koni, a man ben sa wani du wan sani, opo wan auto, fu importeri wagi fu opo wan sani bedrijf. A man no man. A man no man. A man no man, bro. Dan moeten we echt gaan zitten met ons allen en kijken van hoe gaan we deze problemen oplossen. Ete a no los problemen op, a no di yu o tyari den mine kon kiri ala den sma dya. Dan nee, nee. Je bent echt, en dat e hati mi fu Chan toch, man. Dat e hati mi fu Chan. Want die man, je ziet dat die man geen verstand heeft, man. Chan heeft geen verstand. Want je kan dat niet maken. Jij hebt een dubbele agenda. En die dubbele agenda die je hebt, is om die mensen in Suriname vroeg of laat te vermoorden. Suriname mus bigin du aan productie. Ala den udu e gwe lontu lontu a ini a kondee ini, sabi toch, man. Lontu lontu den udu e gwe, we moeten eindproducten exporteren, broer. Hey, yu si Europa dya, na yu kan taigi a man taki mi sabi en. Taigi a man mi sabi en, mi sabi en wrei. A man taki a sabi en wrei. Yu sabi toch, man. Dus dan mi wani gi, unu mus wroko na aan eindproduct, productie. Dati unu mus tyari kon, a no mine fu kon kiri sma tapu. Den man dati mus gwe de baka na den kondre, meki den man go dati sei, man, wan poti fu un no wreed enke den Mexican. Fu den, fu fu den kon kii den buskondre sma. Luku omeni dede wi abi na binnenland kba. Dan un kon teki den sani dati poti moro na un tapu. A o furu tumsi. A o furu tumsi. Yu sabi toch, dus het beste is, Suriname mus wroko nanga jonge leiders. En kenki wan lo fu den wetten, want olo lai ini den wetten fu unu. Olo lai, wan lo fu den wetten mus naki broko. Vooral wan lo fu den wetten di tyari meki tra dei dya baka owktu. Mus naki broko. Naki broko, naki broko, seti bunbun sani. En meki klad wan sani, wan onderzoeksteam san de altijd eenmaal 24 uur ondro den rechterlijke macht. Wan lo fu den rechter dati srefi den man kan seni go a oso. Meki wet yagi wan lo fu den rechter dati poti bunbun rechter kon tapu a sani san no e wroko ini uitvoerende macht. Want rechterlijke macht nanga uitvoerende macht a no kan de a srefi toch, man. Na dri macht e drai Sranan toch, man. Ma rechterlijke macht, politieke macht beïnvloed a rechterlijke macht. Dat mag niet. Dat mag helemaal niet, broer. Dus die dingen, daaraan moeten we gaan werken. Die wetten moeten we gaan, bepaalde rechters naar huis sturen, bepaalde PG. Yagi PG go a oso, man. Yagi a man go a oso, efu na wan vrouw, yagi en go a oso. Go luku eigenlijk efu a no ben e seti wantu fromu tori tu, bijna meki klad dyompo na en tapu tu, luku efu wantu sani no ben e sani dape. Ruim, opruimen, man. Yu sabi toch, broer. Dus het zijn die dingen, man. Ma ala fasi un taki. En tot later, yu sabi toch. Mi hoop tak' disi dyaso ben de wan pikin eye opener gi unu. En mi e taigi un ete wan leisi. Mi na Sranan mi lobi, man. Mi no lobi man, man. Te mi e taki mi no lobi man, un no mus firi wan fasi, yere. Na libisma mi no lobi, omdat libisma o seri yu tamara. Ma efu un seti a kondre fu un bun, dan ala sma e libi volgens regel ini a kondre, ala man e nyan, ala man e dringi. Yu sabi toch. Ala sma abi wan betre tamara. Dati mi e feti gi, man. Ma a no taki ai mi lobi a man dati. O mi lobi Bouta of mi lobi Bravo. No. Mi no de nanga a sani dati, broer. Of mi lobi kande bijvoorbeeld kai kon, of den politiekman dati, en dati a politiekman dati. No. Dan a kondre e bun. Meki ala sama kan libi kon vrij. Mi si den no man rei enke san e rei, dan mi si wan pikin boko fiets, den kan rei. Yu sabi toch, man. Nku di mi kon a Europa dyaso, man. En mi eerste wagi di mi rei, na wan disi, a tweede wan di mi e wroko, a tweede wagi di mi go bai, na a bedrijf srefi mi go bai en. Na mi fosi bigin piri a plastic puru na en. Luku, na a wagi dati mi e rei te nanga now ete. A kondre e gi yu a mogelijkheid tak' efu yu e wroko, yu mus geniet fu den a bun fu a kondre. Dan yu e go, dan yu bai yu wagi, ala mun tapu yu e bai. Ala sma abi, ala moro pikin yongyong dame dya nownow, den 18, 19 yari, ala pikin meisje dya nownow den e wroko. Trawan di no e go a skoro moro. Alamala e rei wagi. Tra sma no ben e rei wagi a Sranan, dan a Europa dya direct kan e rei wagi. Sanede meki? Omdat a kondre e lati en tu. A kondre seti en poti taki ei, te yu e wroko dya, ala sani fu yu e lon gratihari. Efu yu no e wroko, dan kande na wan pikin tweedehands broko yu o go bai. Ma na te eigenlijk den paiman di yu o meki nanga a tweedehands wagi, dati meki mi e taigi ala man a Europa taki, noiti no bai boko wagi. Go wooko, desnoods te yu wooko 5, 6 mun, dan yu kan teki wan wagi a wan fu den nyunyun bedrijf ya. Dan na nyunyun wagi yu kan teki. Nyunyun brand new wagi yu kan teki. Dan yu e wroko, dan yu e pai en leki ala tra sma. Winsi na Benz yu wani rei. België dya, a sma e wroko gewoon, a no e kan rei wan Benz. Dus wagi dya a no luxe ini a kondre disi. Na so un mus seti en na Sranan tu. Ma a maatjes, maatjes, maatjes sani, dati e fok un op. Bijna efu yu no abi omeni moni, yu e bai wan pikin boko wagi a wan automarkt pe na tweedehands. Dan yu e pai diri moro leki wan man san e rei wan nyun wan a Europa. Dus a man san e tan a Europa dya, a man na net 150 euro a man e pai ala mun tapu. Fu a nyunyun wagi. Dan yu e tan a Sranan, dan yu e rei wan pikin boko wagi. Tweedehands san den man puru a Japan san ben e rei dape kba. Rei molmol. Dan a wagi dati, dan kande yu e pai 2 barki dala fu en te mun tapu, dan kande te mun tapu a 2 barki dala srefi fu yu feni fu yu pai fu a wagi. A no de mogelijk. Yu sabi, dan te nanga langa lasi den man dati kon hari den wagi teki. Ma dya mogelijkheden lai. Na so mogelijkheden kan lai a Sranan. Yu sabi, yu si san mi e taki toch. Dus kon un wroko na den sani dati, man. Un wroko gi duurzame ontwikkeling. Mi e poi nanga a konko nanga den sortu sortu sani de, man. Mi e taigi un omeni leisi kaba taki mi abi lo sama, ma mi e denki taa fasi, man. Te wan sani de mi e taigi yu direct. Yu lobi efu yu á lobi, a fu yu, luku fa yu o du. Yu sabi toch. Ala fasi, later. One love.